Isaías 25, Alabansa na Señor. O Señor, Bo ta mi Dios, lo mi alsa Bo, lo mi duna gradisimentu na Bo nòmber, pasobra Bo a hasi kosnan maravioso, plannan formá hopi tempu pasá den fieldat perfekto. Pasobra Bo a hasi e stat bira un monton, e stat fortifiká un ruina, e sitadèl di stranheronan no ta stat mas, nunka mas e lo wòrdu lantá di nobo. P'esei un pueblo fuerte lo glorifiká Bo, statnan di nashonnan kruel ro respetá Bo. Pasobra Bo tabata ta un fortalesa pa esun sin yudansa, un fortalesa pa e hende pober den su angustia, un refugio kontra tempestat, un sombra kontra e kalor. Pasobra rosea di hende kruel ta manera tempestat kontra un muraya, Manera kalor den sekura, bo ta someté e boroto di stranheronan, manera kalor dor di sombra di un nubia, asina e kantika di hende kruel ta wòrdu silensiá. I e Señor di ehérsitonan lo prepará un bankete luhoso pa tur pueblo riba e seru aki, un bankete di biña bieu, e mihó pida-pidanan di karni, i tuti i biña bieu refiná. I riba e seru aki e lo dristruí e velo ku ta tapa tur pueblo, sí, e mantel ku ta habrí over di tur nashon. E lo traga morto pa semper, i Señor Dios lo seka awa di wowo for di tur kara. E lo kita e reproche di su pueblo for di henter tera, pasobra Señor a papia. Anto den e dia ei hende lo bisa, Mira, esaki ta nos Dios, riba kende nos a spera pa salba nos. Esaki ta e Señor, riba kende nos a spera. Laga nos regosihá i sea kontentu den su salbashon, pasobra e man di Señor lo sosegá riba e seru aki, i Moab lo wòrdu trapá na su mes sitio, manera yerba seku ta wòrdu trapá den e awa di un monton di mèst, i e lo habri su mannan meimei di dje. Manera un landadó ta habri su mannan pa landa, ma Señor lo rebahá su orguyo huntu ku e trikinan di su mannan, i e fortifikashonnan impenetrabel di bo murayanan e lo basha abou, humiyá, tira na suela, te na stòf. Isaías 26, Un kantika di alabansa. Den e dia ei e kantika aki lo wòrdu kantá na tera di Juda. Nos tin un stat fuerte. Dios ta lanta murayanan i baluartenan pa siguridat. Habri e portanan di stat pa e nashon hustu drenta, esun ku ta keda fiel. Lo bo warda den pas perfekto esun ku su pensamentu ta permanesé den bo, pasobra e ta konfia den bo. Konfia den Señor pa semper, pasobra den Dios e Señor nos tin un baranka eterno. Pasobra el a rebahá esnan ku ta biba na haltu, e stat impenetrabel. E ta humiy'é, e ta humiy'é te na suela, e ta tir'é den stòf. Pia lo trap'é, e pianan di esnan afligí, e pasonan di esnan sin yudansa. Kaminda di e hustu ta rekto, o esun rekto, hasi kaminda di e hustu pareu. Di bèrdat, miéntras ku nos tabata sigui e kaminda di bo huisionan, o Señor, nos a spera riba bo. Bo nòmber, e rekuerdo di bo ta e deseo di nos alma. Anochi mi alma ta anhelá na bo. Di bèrdat, mi spiritu den mi ta buska bo ku diligensia. Pasobra ora bo huisionan bin riba tera, e habitantenan di mundu ta siña hustisia. Maske miserikòrdia wòrdu mustrá na e malbado, e no ta siña hustisia. E ta trata inhustu den e tera di rektitut, i no ke mira e mahestat di Señor. O Señor, bo man ta halsá, ma nan no ta mira esaki. Nan ta mira bo zelo pa e pueblo i nan ta wòrdu brongosá. Di bèrdat, kandela lo kaba ku bo enemigunan. Señor, lo bo stablesé pas pa nos, pasobra bo a hasi tur nos obranan pa nos. O Señor nos Dios, otro señornan fuera di bo a manda riba nos, ma pa medio di bo so nos ta konfesá bo nòmber. Nan ta morto awor, nan no ta biba mas. Nan a muri, nan no ta lanta mas. P'esei bo a kastigá i a destruí nan, i bo a kita tur rekuerdo di nan. Bo a hasi e nashon oumentá, o Señor. Bo a hasi e nashon oumentá, bo ta wòrdu glorifiká. Bo a ekstendé tur e fronteranan di e tera. O Señor, nan a buska bo den angustia, apena nan por a fluister un orashon. Bo kastigu tabata riba nan, manera ora di duna lus ta yega pa un muhé na estado, i e ta trose i ta grita den su doló di parto, asina nos tabata dilanti di bo, o Señor. Nos tabata na estado, nos tabata trose den doló di parto, ma tabata komo si fuera ta bientu nos a pari. Nos no por a trese liberashon pa e tera. Ni habitantenan di mundu no a nanse. Bo mortonan lo biba, nan kadavernan lo lanta. Boso ku ta drumi den stòf, spièrta i grita di goso, pasobra bo serena ta manera serena di ourora, i tera lo duna lus na su mortonan. Bin, mi pueblo, drenta den bo kambernan i sera bo portanan bo tras, skonde pa un poko tempu te ora indignashon pasa, pasobra mira, Señor ta serka di sali for di su lugá di biba pa kastigá e habitantenan di tera pa nan inikidat, i tera lo revelá e sanger ku el a drama i lo no trapa su mortonan mas.